Пулӑшма йывӑр мар. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Шупашкарта Добромаркет фестиваль иртрӗ. Ӑна Аня Чижова ячӗллӗ фонд йывӑр чирлӗ ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе йӗркелет. Ыркӑмӑллӑх акцине кашнинчех республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ал ӗҫ ӑстисем хапӑлласа пуҫтарӑнаҫҫӗ. Маҫтӑрсем хӑйсен япалисене сутса тунӑ укҫана ырӑ ӗҫе яраҫҫӗ. Туянакансем те ҫак пуҫарӑва кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем асамлӑха ӗненме ҫеҫ мар, ҫывхартма та пултараҫҫӗ. Иртнинче ырӑ маркетра 150 пин тенкӗ яхӑн пухма пултарнӑ. Укҫапа Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи сусӑр ачана килӗнче чӑрмавсӑр куҫса ҫӳремелли майсем туса панӑ. Маларах республикӑри тата тепӗр темиҫе ачана ҫапла пулӑшма пултарнӑ. Ырӑ тӗллевне кура маҫтӑрсем фестивале кашнинчех хутшӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Виктория Захарова та чылай хушӑ фондпа тачӑ ӗҫлет. Виҫӗ ҫул каялла ҫуралнӑ кунӗнче юлташӗсене хӑйне валли мар, йывӑр шӑпаллисем валли парне хатӗрлеме ыйтнӑ. Ҫавӑн пек ыркӑмӑллӑх фончӗпе паллашса текех уйрӑлман тет. Ырӑ маркетра Виктория йывӑҫран тунӑ чӑваш эрешӗллӗ капӑрлӑхсем сутать. Мария Матвеева вара шоколадран темтепӗр ӑсталать. Чун киленӗҫне декретра ларнӑ вӑхӑтра тупнӑ. Ачасене пулӑшаҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ участвовать тӑва пӗрремӗш раз мар уже. Ҫынсем килеҫ, тавтапуҫ калаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кӑҫал татах тухас терӗм те и ҫынсене тӗлӗнтерес, парне парнелеме подароксем турӑм. Ырӑ маркета хальхинче Ҫӗнӗ ҫул умӗн ирттернӗ. Ҫапла маҫтӑрсем хӑйсен ӗҫӗсене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Курма пыракансен парне туянмасӑр май ҫук. Ҫыхса ӑсталанӑ пиртен ҫӗленӗ теттесем, капӑрлӑхсем, пылак кучченеҫ, чӑрӑш ҫыххисем. Кунта кашниех мӗн кирлине тупма пултарать. Чи пахи, пухнӑ укҫапа йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Красноармейскинче пурӑнакан Александр Филиппов кунта ятарласа ҫитнӗ. Хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисене ал ӗҫ парнипе савӑнтарнипе пӗрлех ырӑ пуҫарӑва хутшӑнма пултарни ӑна хавхалантарать. Эп паян хӑнасем валли, юлташсем валли, юратнӑ хуняма валли парнесем туянас терӗм. Тавтапуҫ организаторсене. Ҫак япаласене туянса чӑнах та ачасем кӑшт та пулин пулӑшас килет. Ҫак укҫа пирӗн кӑшт ачасене пулӑшсан эпир савӑнатпӑр. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут килетӗп, но мана питӗ килӗшрӗ кунта. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ мероприяти. Интернетра пӗлтӗм, нумай информаци. Кунта чӑнах та ал ӗҫченӗсем пуҫтарӑннӑ. Хӑйсем килте тӑвакан япаласене халӑха ҫитереҫҫӗ. Питӗ килӗшет мана. Фестивале кашнинчех пысӑк уявсем умӗн йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ суту-илӳ центрне килекенсене савӑк кӑмӑл-туйӑм та парнелет. Ырӑ ӗҫе ытларах ҫынна явӑҫтарма пулӑшать. Ачасем те аслисемпе тан ырӑ маркета хутшӑнаҫҫӗ. Эпир кун пек Аня Чижова йӗркеленӗ благотворительный фондра пӗрремӗш хут хутшӑнмастпӑр. Паян кунта хӗрӗм пултарулӑхне кӑтартма килтӗмӗр. Унсӑр пуҫне пире питӗ килӗшет ытти коллективсен пултарулӑхӗпе пӑхса, киленсе, савӑнса тӑма. Ҫаплах палӑртса хӑварас килет Ярапар ушкӑн пирки. Питӗ савӑнтараҫҫӗ вӗсем пире. Кашни концертра вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ тата вӗсемпе пӗрле йывӑр ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Эпир яланах чунпа савӑнса вӗсен пултарулӑхне пӑхса киленетпӗр. Хальхинче акцие йывӑр чирлисем валли медицина хатӗрӗсем туянас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн фонд республикӑри 77 ачан пурнӑҫне ҫӑмӑллатма палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дарья Петрова, Екатерина Янгалакова.